sara hkaw na ga baw gaw, gawgap ra ai tsawra myit. Gawgap ra ai tsawra myit ngu ai hpa baw tsun ai ta? Nang nang anhte a asak hkrun lam ni hta, ai, hkrat sum mat ai. Hkumhkrang hta physical and spiritual, manu lahkawng hkrat sum mat ai, gara kamsham rai nga ai ten hta, nang gara hku bai gawgap la na, ngai hpe tsaw ai masha kadai nga nga n? Nang na anhte a, i, hkan sha de, ngai hpe tsaw ai masha kadai nga nga i? Ngai hpe matsan dum na masha kadai nga nga i? Kalang na anhte a asak hkrung lam ni lonely byin ai, galen zawn, n chye zun hkra, i, kalang na hkam sha ai. Hpa galaw yang mung n ngawng ai, hpa hti yang mung n ngawng, hpa galaw yang mung n ngawng, hpa galaw yang mung n ngawng ai. Asak hkrung lam ni, ndai zawn zawn re na asak hkrung lam, hten run taw nga ai asak hkrung, kalang na anhte asak hkrung lam hten run taw. Grai gaw byeng mayu dik n lu byeng hkru. Ndai zawn zawn re a aten hta e, ndai zawn zawn re a aten hta e, tsawra myit ngu nga ai. Dai tsawra myit gaw, kadai ta nga yang, Yesu Hkristu. Ngai gaw, dai nanhte hpe tsawra ai hte maren, nanhte shada da mung kau rai gaw, tsawra ai. Tsawra ai ngu ai a hpang e, tsawra ai ngu ai a hpang e, hpa baw ta, shakawn kau ai, shamat kau ai, jasum kau ai. Manang langai mi hpe tsawra ai majaw hkam sha kau ai. Ya nanhte hpe ngai tsawra ai majaw rai na. Yesu Hkristu anhte hpe tsawra ai majaw, sakse hkam. Dan hta tsawra ai ngu ai a hpang e, hkam sha ai, ahpu ahka, hkam sha ai, manu jahpu gaw grai kaba ai, ngu lam hpe nanhte tsun dan u. Tsawra ai ngu ai a hpang kaw na, Yesu Hkristu a tsawra myit gaw, tsawra ai ngu ai a hpang kaw na, jahpu manu gaw mu mu mana hau rai nga. Ani anhte mungkan masha ni gaw, tsawra ai ngu hpang kaw na, shakrit mayu ai, sha mayu ai, nyau mayu ai, la mayu ai, lu ai. Yesu Hkristu a tsawra ai myit rai jang, tsawra ai myit hta hpa baw jang, hpa baw sum kau na e, hpa baw jaw kau na e, gara hku di kau na e, shi hkum hpe sa kau na e, ngu ai, tsawra myit rai. Dai ni anhte a hkumhkrang ni hten za taw nga sai, myit mada shara n nga taw nga sai, masha ni a matu dai ni, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw asi hkam ai, yu sa wa ai, asai hpaw ai, asi hkam ai, hkrung rawt wa ai. Dai lam galaw na matu sa wa. Dai tsawra myit madun na matu asai hpaw ra, si hkam ra mu wa, aga, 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 aga. Ngut mat sai, mungkan e kadai ma dan e galu galaw ai n nga, gara hpara, myen hpara, gala hpara, mawa hpara n nga. Yesu sha hpa rai. Ndai hpe dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni hkam la ra ai lam rai. Dai majaw gaw, anhte a hkrat sum mat sai, lam shagu hta hkrat sum mat sai lam hpe, nang gara hku bai gawgap la na i? Ngu lam hpe e, dai na de jawm myit yu ga. Yeremi laika daw kaba 2 daw kaji 17, 18 myen hku hti sa na ai. နောက်တစ်ဖန် ငါတို့ခံရသော ဆင်းရဲခြင်း၊ ယေရုရှလင်မြို့ ပျက်စီးခြင်း၊ တစ်မြို့မီးလောင်၍ ကုန်ခြင်းကို သင်တို့သိမြင်ကြ၏။ ကဲ့ရဲ့ခြင်းနှင့် နုမည်အကြောင်း ယေရုရှလင်မြို့ရိုးကို တည်ကြကုန်အံ့ဟု သူတို့အား ဆိုလျက်၊ ငါတို့၏ဘုရားသခင် ငါတို့ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော်ကို၎င်း၊ ရှင်ဘုရင်မိန့်တော်မူသော စကားကို၎င်း ကြားလေသော သူတို့က၊ ငါတို့သည် ထ၍ တည်ကြကုန်အံ့ဟု ဆိုလျက်၊ ထိုကောင်းမှုတို့ ပြီးစေခြင်းငှာ တစ်ယောက်ကိုတစ်ယောက် နှိုးဆော်ကြ၏။ Yeremi gaw, Yeremi ni, Ezra ni gaw, Babilon mungdan e, shaning 70 ning, shaning 70 ning, mayam mayam, Karai Kasang a shaga madat ai majaw, htaw Babilon hkawhkam, Nebuhkadneza a manu mana hkyit dik ai bawchup, Nebuzaradan ngu wa hpe, Yerusalem mare kaw na nga ai mahkra, ne nawku jawng na ja rai hpa bawm hpa na mahkra run, nat mung, myit marawng mahkra nat rawng na, shanhte kaw na tsawm tsawm mahkra hpe lahkawn na re, Babilon mung ya mu. Hpa baw sha lam taw e, dai Yerusalem nawku hku de, nawku jawng atsawm sha lam. Dai re atsawm hta nga majaw gaw e, Nehemi ni, Ezra ni hpe Karai Kasang gaw, Medi Persi nu Medu Persian, ndai hkawhkam wa, Nebuhkadneza hpang shi a kasha Belshaza hpang tsun mat ai hpang, Medu Persian, Kuru hkawhkam, Cyrus na Kuru hkawhkam wa, bai mungdan, bai up ai shaloi gaw, shanhte wa shangun ai. Wa shangun ai shaloi gaw, dai Yerusalem mare na nawku Jinghpaw hte wa byeng ra, wa byeng ra. Ezra, Nehemi ni, Zerubabela ni, shanhte, dai mayam yam nga ni, hkra bai wa shangun na, Yerusalem mare na, dai shanhte hpe mi na rim ma yawng hkra bai hkra rai na, jaw. Rai yang, shanhte dai nawku Jinghpaw hpe wa byeng ai shaloi gaw, dai dinghku ni hpe shawng byeng ai shaloi gaw, chyu hpyi ai shata masum hpyi ai, chyu hpyi shata masum hpyi ai, rai timung, wa baw gap ai shaloi gaw, shata ni jen ai ngu na. Dai ni anhte, dai hpe anhte jawm da yu shaloi gaw, dai ni ndai zawn zawn re, nawku Jinghpaw hpe da yu shaloi gaw, mahkra hten za taw nga sai. Ndai nawku jawng dingsa hpe byeng ai gaw, nnan galaw hta grau yak ai. Nnan gaw gap ai hta grau yak ai. N yak ai. Dai ni anhte yaw nawku Jinghpaw ni rai nga, anhte hten za taw nga sai, hten taw nga sai, nnan shatai yang gaw, ndai sha de, ndai hten taw nga sai, byeng la na majaw rai nga. Grai ru ai, grai ru ai. Nanhte anhte hkum ni, ya ndai lat awng hkum a hkum myit masin, kaw lawang dingsa ndai hpe byeng la na grai ru ai. Nnan gaw gap yang, loi timung, ndai dingsa hpe hap ai ga, byeng la na, ahkang kalang gaw byeng la na hte. Ya ndai hte maren, ya ndai hte maren. Anhte nanhte a asak hkrung lam ni hpe, ndai dingsa masai asak hkrung lam ni hpe, gara hku bai hten taw nga sai asak hkrung lam ni hpe, hkam sha taw nga sai asak hkrung lam ni hpe, nang gara hku bai byeng nga na? Dai ni, dai ni anhte asak hkrung lam ni, dai chye na na, byeng chye na na, nanhte, dai na de wa tawng hpang ai hte ndai mungga le gun mat wa gaw, shaman chyeju mahtap na hku rai. Ndai hpe tsun yu gaw, dai gara hku bai byeng la na da i, nga yang, nambat langai, matsing da na gaw, na a hkrat sum mat ai lam hpe, na a hkrat sum ai lam hpe e, shayaw kau u, na a hkrat sum ai lam hpe, ting e sum chyum u hpyi lu hti. English hku tsun gaw, release your grief. Na a hkrat sum ai lam hpe tsun nga ai mala kau na, tawn kau na. Ndai lam hpe anhte madat dat yu shaloi gaw, Dawi hkawhkam a lam hpe anhte madat dat yu shaloi, Dawi, ndai Shakawn Kungdawn 92 matsat, ရှေ့တော်၌ စိတ်နှလုံး ဖွင့်ကြလော့။ ဘုရားသခင်သည် ငါတို့ ခိုလှုံရာ ဖြစ်တော်မူ၏။ Dawi hkawhkam a asak hkrung lam gaw, tang hku na hkrat lam hpa re. Bathsheba hte shut ai shara mung, n hkun ai hkrat. Shi a katsa wa hkan shachyet na chyawm, n hkun ai hkrat, si wa na le, sa wa na le. Ndai zawn zawn na si wa na le, hkrat wa na hkyen ai Dawi hkawhkam Karai Kasang hpe n hkam. Karai Kasang hpe n hkam. Nang gade shut timung, Karai Kasang hpe n lap ai wa gaw, na asak hkrung lam hpe Karai Kasang bai hkru ai. Shalom shut ai masha gade nga nga. Ngai gaw n shut ai law, nga wa dai na re. Mana ni hte n shut, mana re shut n shut ai n chye ai ni. Ngai lam n shut ai law, ngai lam n shut ngai, ngai mana rai sai, hpa majaw da nga ai. Shut ai, n shut ai hpe n chye gaw mana ni hte. Dai majaw, Dawi hkawhkam gaw shi a prat hta, ndai Bathsheba hpe shut ai kaw na shi grai myit malai lu ai. Shawlu hkawhkam hpe shi hpe e hkan shachut ai Shawlu hkawhkam wa hpe shi sak kau na hkawhkam rai sa chyaw. Jaw de, shi na palawng shat sa kachye la na, tsi hkrang, "Raw ge, hkrit langai sak kau yu ai nga." Shawlu gaw, "Ndai hte hpa majaw n sat ai? Karai Kasang hpe shi, Karai Kasang a mungga shi hte rau ai." Sak ging ai myit malai hte shi hpe dawk na rai gaw, nyap di kaw na, sat kau na malai gaw shi hpa baw sa tawn da ai, tsawra na sa tawn. Dai Shawlu hkawhkam shi hpe sat kau na wa hpe shi lu sat yang n sat ai, hpa baw, dai kadai kaw na sa? Dai majaw gaw, shi sum mat wa, shi a grawp sum mat wa na, lungpu hkan mahkoi na, shi ndai zawn e na, matai dawp na matu, shi a hkawhkam lu ai, shi sum mat ai a malai shakrit na matu, a hkawhkam lu ai rai timung, dai shi sum mat ai lam hpe shi shapraw. Yesu Hkristu gaw shi a hpe sum mat ai i, shi grai a hkawhkam lu, laban sak kaw na sum mat ai. Shi n kalang ai sum mat ai, dai wa rai ta, dai a hkawhkam hpe shi shapraw. Shakawn kau ai majaw, shi matai n dawp ai shakawn kau ai majaw, shi a tsawra myit, kadai kaw na sa tsawra myit ta? Karai Kasang kaw na sa tsawra myit. Dai majaw, dai ni nang tsawra dik ai, anhte hkumhkrang hta nang tsawra dik ai hpa ta? Nga na ni? Anhte hta e, nang tsawra dik ai wa, na n kaja dik ai lam rai nga ai, mungkan masha gaw n kaja hpe tsawra gaw, n rai, nkau mi sa taw ai, rai tsawra, nkau mi num gai gaw, num de hkrum jang num, nkau mi na gai gaw, na de hkrum jang na. Dai tsawra dik ai hpe a rai, shakawn kau ai ngu gaw, kadai kaw na tsawra myit lu ai nga? Yoba a asak hkrung lam hpe anhte mada yu ga. Yoba a asak hkrung lam gaw, hten za hkrum ai lam gaw Karai Kasang majaw rai. Karai Kasang a ga nga ai majaw, hta sa zawn, nye mayam Yoba nang sa chyam yu gaw, Karai Kasang a ga nga ai majaw, shi hta n-gun n tawn ai, kasha ni yawng si ai, jahkwi ana hte hkye hkrum ai. Rai timung, ndai zawn rai na, shi hta hkrat tsun mat ai lam hpe, shi yawng kau, shi gawng kau, rai u ga, Karai Kasang jaw ai shaloi pyaw pyaw pyi lu nga rau, Karai Kasang jaw ai ndai hkam ai ngai hpa rai na n lu nga na ta? Shi gawng kau ai. Shi a manu na hkam sha ai lam hpe shi shakawn kau ai rai majaw, Karai Kasang a man e a lu wa re. Dai majaw gaw, lahta de anhte jawm myit yu na ngu ta, hpa baw da nga ai. Nang anhte hta e, nang shakawn kau nang re nang ni grai law na re. Ndai gaw ngai, ndai gaw ngai, ndai gaw ngai law na ni grai law na re. Dai na, dai wunzu ra hte, labu hpung gaw lat awng ngu, hpung kaman yang gaw, dai wa dai. Labu hpung shagu hta rawng ai re, labu hpung sara ni shagu hta rawng ai re. Ngai kaw rawng ai majaw, masha ni kaw rawng ai re, n rawng ai re gaw n chye ting. Ngai kaw rawng ai re majaw, nanhte hpe tsun dan ai ya rai nga. N jen rai ni hpe hpa rai ta? Nambat lahkawng gaw, na a hkam sha yak ai ni tsun ga nga yang, gaw mai gaw sha, maroi ni masin n si ai lam ni hpe mung, hkam jan lu na atsam Karai Kasang hpyi nga ai. Hebre laika daw kaba 12, ရှင်းငါ သင်တို့တွင် တစ်စုံတစ်ယောက်မျှ ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ကို မရဘဲ မနေစေခြင်းငှာ၎င်း၊ ခါးသီးသော ပျဉ်ညစ်ပေါက်၍ သင်တို့နှောင့်ရှက်သဖြင့် လူအများတို့သည် အပြစ်နှင့် မညစ်ညူးစေခြင်းငှာ၎င်း၊ ခါးသီးခြင်းအရာများသည် အသက်တာတွင် တွေ့ကြုံရစေခြင်းဖြစ်သည်။ Dai ni anhte a maroi ni masin masi ai lam ni law law nga na re. Ndai maroi ni masin masi ai lam gaw, Karai Kasang a planning kaw rawng nga ai, ngu jang, hkam jang ai na. Pawlu yan Sila htawng kaw rawng nga ai du. Sai de jang, htaw hte jin naw, dagraw da, hkrai yang na re, hkrai machyi na re, rai tim, hkrai machyi ai maroi ni masin masi lam ni hpe, shanhte gaw, Madu Yesu Hkristu a myi ban e, oh, kabu gara shiga hkaw na, shakri katut ai rai nna, hkut shawng hta hpan ra, Yesu daram, anhte gaw n machyi nga ai, nga jang, a rai mat ai. Ndai maroi ni masin masi lam ni hpe hkam jang lu na atsam Karai Kasang a rai ai. Dan jau, dan e na maroi ni masin masi lam ni hpe hkam jang lu na matu gaw, nambat langai ga gaw galaw ra ta nga yang, nang hta n galai shai ai lam ni hpe hkam jang lu na. Ndai maroi ni masin masi lam ni hkam jang lu na matu gaw, nang hta da n galai shai ai lam ni hpe hpa rai na, hkam na yin na. Nang hta n kaja lam langai hpe hkam na yin na lam n nga yang, kaja wa na lam hpa mung n nga. Dai na nanhte ndai gaw, e, anhte mara lu saga law, ngu na sa tau bang ai yin na, hkam na lam n nga yang, gara hku na tim kaja wa na lam. Dai majaw gaw, tinang hta, asak hkrung lam hta tinang hta n galai shai lu ai hpa baw re i? Nang hta n galai shai lu lam hpa baw re i? Dai n galai shai lu lam hpe nang hkam na yin na u ta, gade man e ta? Karai Kasang a Bai na, nambat lahkawng hta, ndai let i, hkam jan lu na matu nambat lahkawng hta, nang gaw hkrap su mat ai na, nga ai asak hkrung lam hpe, nang dai hpe focus galaw u, dai hpe nang maju ju nga u. Yoba mada yu shaloi, Yoba lam hpe anhte mada yu shaloi gaw, Yoba mahkra si mat sai, kasha yawng si mat sai, arung rai mahkra si mat sai, ana hkra mi mat sai, mahkra machyi, Yoba gaw hpa baw nga ma re. Yoba gaw hpa baw nga ma re. Asak ngai sha nga sai. Shi hta, Yoba gaw asak ngai sha nga. Dai asak hte rau kadai nga ngu ga mai e yang, dai asak hte rau Karai Kasang nga ai re, ngu na Yoba gaw kam ai. Dai dai majaw gaw, na hpa sum mat sai ngu ai kam nga hpe hkum kabai kau da, ndai kaw na kalang bai npawt sharawt na rai da. Lung wa u, shi na wudang ai lam pyi. Yoba asak hkrung lam da yu. O, hkrat sa ma sai, yu nga yang, zero. Yu yang, shi madu jang, nang yang na dingman nga ni, nang gaw, nang sharin gaw, hkying hku nga ngut. Madu jan di n kam yu ma ni. Dai ni e kaw na, ala ngu yang, madu jan kaw ai kau sa nga yang, ala wa, ala wa, ni masin wa. Hta nhpu de du hkra na, hti hkra na na. Ga, a mungkan ga ntsa, ngai e, kani re gaw mai gaw sha wa ni. Nye sha nu si, nye rawng arai gaw, nye madu jan gaw, ndai na ngai hpe ndai nu na, a ra ra, a rai dim nga sa, ngai hkra gaw sa nga, na n noi si man gaw, nga na na. Rai timung, Yoba hpa baw nga, shi nang taw nga ai kaw na, Karai Kasang asu jashawn na re, ngu hpe, kam ai. Ndai ngai hte rau, kadai naw nga nga ta? Karai Kasang naw nga nga ai, Karai Kasang gaw, nga chyu Yoba di, hpyang mat daw du hpyi i mung mungga dai shi hte rau naw, nga ai dai mungga hte shi hkoi ai. Nye mayam Yoba gaw dinghpring ai wa re, ngu ai ga hte shi hkoi ai. Hkrum ai. Lam ni bai, brang htang bai pra ngu Yoba rai sai. Hkawn ram bai pra Yoba madu jan. Yoba madu jan ngu gaw manu mana zai di gen. Tsun ga nga yang gaw, dai hku tsun dat de rai ma, shawoi mung manu na palawng na ga ga, ai, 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 chit chit, ai, nga nga na. Jaw lu jaw sha, dai hkan kali ya rai na, madung ni wa da wa rai. Hkade yu Noa shi matu wa yu manu na du hkra jang, si mat lu da. Dan re, anhte nan, dan nga ma. Ira, kaja Yawba gaw dan nga re. He ga, nang hpa majaw rai na, ndai majaw rai na, tsun ai i? Nang gaw, hpaji n rawng ai num zawn, nang hte anhte pyaw shi pyaw ting nga, ya ndai du hkra, hpa majaw n mai du hkra, hpa majaw n hkam na ta? Anhte hte gaw, Karai Kasang nga le. Dai ga hkaw mi hte Yawba a matu jan galai shai mat ai. Yawba bai pyaw jang, dai num dai kaw na kasha si bai lu ai. Yawba a myit kahtap la ai n tsun ai yaw, dai num dai kaw na sha kasha bai lu ai. Dai majaw gaw, hkrat sum mat dai kaw na, nang kaw kam na, hkrat sum mat dai kaw na, myit mada shara bai lu ai, chyeju htan lahkawng lu shang ai, shi a majaw dai, shi hkrat sum mat dai ngu ai hpe, shi hkam jan lu ai majaw, n galai shai taw nga ai Yawba a matu jan de, hpa rai ta? Shi taw, dai ni a le, hpa langai mi gaw hpa dai hpe hkam jan lu na matu ta? Nang hta hkam sha lam ni hpe manat kau u da, kyu hpyi ai hte n-gun la u. Nang hta hkam sha lam hpe hpa rai ta? Manat kau u. Kyu hpyi ai hte hpa rai ta? N-gun la u. Lay it down and pray it up. Lay it down and pray it up. Nang hkam sha taw nga ma ai, myit sin si ai, hkam sha taw nga na hpe nang hpa rai ta? Kyu hpyi na, Nehemi laika daw wa 1:5 hta, shanhte kyu hpyi ai, shanhte man dang i, chyu shata masum, shat gam na shanhte kyu hpyi ai. Rai yang, shanhte hpe wa galaw gaw, htai shin nga ya de. Kyu hpyi ai grau na ai, galaw grau na ai. Shaloi shanhte hpe kadai galaw ai? Karai Kasang galaw ai yaw. Karai Kasang galaw wa de. Hai, langai mi gaw, re-evaluate your life. Na a asak hkrun lam ni hpe kalang bai san chye yu. Na a asak hkrun lam hpe kalang bai hpa rai ta? San chye yu. Luka laika daw kaba 12 daw kaji 15, Timohti laika daw kaba 6 daw kaji 7, Mahte laika daw kaba 16 daw kaji 26 da. လူသည် စကြဝဠာကို အကြွင်းမဲ့ အစိုးရ၍ မိမိအသက်ဝိညာဉ် ရှုံးလျှင် အဘယ်ကျေးဇူးရှိသနည်း။ မိမိအသက်ဝိညာဉ်ကို အဘယ်ဥစ္စာနှင့် ရွေးနိုင်သနည်း။ Dai ni na a asak hkrun lam gaw, nang gade na wa kawng kye lu na ta? Nang gade na wa kye lu na ta? Se lu na ta? Hpa hte nang nga na, n nga na, n chye. Dai ni ngai nang gaw tara hkaw taw, hpa hte ngai se mat na re, n chye. Dan re asak nang gaw nang hkum taw nga, n galoi nga rai na. Ni dung. Na asak hkrun lam gaw, nang asak, na asak hkrun lam gaw, nang matu n re. Dai hku rai, dai hku rai, dai hku rai, dai hku rai, dai hku rai. Wa, hpang jahku gaw nga sai da, maw. Dai majaw, anhte gaw, n grin ai, n hprang, malet, manam ni re, ngu na galoi mung rai da. Dai ni anhte, ngan gaw gaw sa nga ai, na hpung kata kaw nga ai, nang hpe Karai Kasang majoi mi sa dat ai n rai, ngai gaw, htoi htoi, shada da tsawra, shada da hkam sha, htoi htoi nang hpe dat ai. Dai gaw he sa kawng kye sai gaw, kawng kye, hkrai kawng kye, wora. Dai gaw hpa majaw ta, nga yang, anhte hpung kata gaw, mungga n hpyi ai, mungga n sharin ai, kyu n hpyi ai, shaloi jang e, shada da yu gat sai. Shada da yu, shada mi yu, shada hpawng yu, shada hpung yu jang, shi a lam ngai chye, nye lam shi chye, shi lam ngai tsun, nye lam shi tsun. Dai hku shada da hpa da, shatan hkat nga ai Hkristan ni rai taw nga ai. Hkristan ni hpa da, Hkristan ni rai taw nga ai. Shatan ai hpung. Dai gaw, yu du ai. Bai, langai mi bai. Kaga manang wa kaw na mung, nang karum na u. Kaga manang wa kaw na mung, nang karai da, karum na u. Roma laika daw kaba 12 daw kaji 5 hta. ထို့အတူ အများဖြစ်သော ငါတို့သည် ခရစ်တော်၌ တစ်ကိုယ်တည်းဖြစ်၍ အသီးသီး အင်္ဂါချင်းဖြစ်ကြ၏။ Dai ni anhte church, dai ni anhte hpung, Yesu Hkristu hkumhkrang, nang lagaw ngai lata, amying awa yawng hkra re ai. Dai wa mi nang gaw ra, nang gaw dai ra, wang wang ra, tsun hkra ai. Tsun hkra nga ai. Dan nang Yesu Hkristu hkumhkrang re le, nang lagaw tai nang lagaw hku na sa, ngai lata tai nang lata hku na sa, nang lagaw wai shingkang, nang lata wai shingkang, tsun ai. Dai ni anhte hpung ni, anhte hpan kaw kaw nga Jinghpaw ni, chye sha ni, dan e gaw n ru n ra, nang sha, nang sha, mara mu, rai wa gaw, mungga n hti jaw ai. Mungga ma n hti ai, kyu ma n hti ai, myit ma n myit sumru yu ai, hkam la yin na ma hkrai da, n nga ai. ပေါ်ပြဝန်ချ စွန့်ပစ်ရမယ့်အစား ပေါ်ပြဝန်ချ ဆက်လုပ်တဲ့အတွက် ကြောင့် Dai ni anhte ndai zawn na hkrai da, hkrup sha taw nga ai. Bai na langai, rely on the Lord. Karai Kasang kaw, Madu kaw, nang kamhpa u, shingbyi u, rely ngu gaw shingbyi u, rely ngu gaw, hpa baw de n hpung ai tang ai lam, refugee nga de n hpung ai. Karai Kasang kaw rely galaw de, refugee de hpa rai na. Rely galaw ai ngu gaw, awng dang ai ni, awng dang wa na manu matu, galaw ai lam re. Refugee nga yang hkrat sum na sa shingbyi. Rely galaw gaw, Karai Kasang kaw rely galaw nga yang, hpa rai wa lu na matu da, awng dang wa lu na matu. Dai majaw, Esaia laika daw kaba 26 daw kaji 3. သစ္စာစောင့်၍ ဖြောင့်မတ်သော လူမျိုး ပါဝင်ပါစေ။ စိတ်နှလုံး တည်ကြည်သောသူသည် ကိုယ်တော်၌ ခိုလှုံသောကြောင့် ငြိမ်သက်ခြင်း သက်သက်ရှိမည်အကြောင်း စောင့်ရှောက်တော်မူလိမ့်မည်။ Sadi dum, Karai Kasang a ban e nang sadi dum ga. Dai ni, tisa shi taw ni na gaw, ara rai sa, kangka sadi dung ai ani ma e. Dai ni na, rai sai, Karai Kasang nang hpe ara rai sa. Dai bu e, ara rai sa nang gaw, kangka sadi dung ai, shi sha rai sai law, dai ni Yesu Hkristu tsun ai. Dai hpe n hkam na wa, bura hku na, bura de, bura hku na, hpa baw wa la na, wa la shi ga. Dai majaw, dai ni anhte kangka sadi dung ai. Rai, nambat 6 i, ya tsun ma wa, nambat 1 nambat i. Ndai gaw, myit hten run ai lam ni hpe n dang kau, myit hten run ai lam ni hpe n dang kau. Luka laika daw kaba 21 daw kaji 19 ga, သင်သည် တည်ကြည်သောအားဖြင့် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်ကြလော့။ Yawshu laika daw kaba 1, 5 hta, အားယူ၍ ရဲရင့်ခြင်းရှိကြလော့။ Dai majaw gaw, dai ni hta, dai ni Karai Kasang a hpan tam hpan da ai, ndai shinggyim myit masin hkumhkrang, image of God, image madat nga ai, ndai gaw nga ai ni gaw, hten run chye ai, ndai hkum shan asan ni, ni myit hten run chye ai rai majaw da, anhte hkam la ai, yin la, hkrup na, hkrup sha na lam mung, Karai Kasang a mungga nga hte hkrup sha re ngu na nang yin la u ga. Adam yan Ewa hpe tsun da ai. Adam yan Ewa hpe tsun da na, dai, nang gaw dai hku, alawa hpe nang lu htet hte gyit re na nang ba na ra, anu mung nang gaw kan machyi na ra, nang gaw rai na ra, na ra, Lawa nhku ai taw na, dan rai na ra ai, dukha hkrum na ra. Karai Kasang tsun ai ga re ngu na, ya ngai ndai zawn na byin ai gaw, Karai Kasang tsun ai ga a majaw re ngu hkam la yin la yang, dat nang ga a lu. Hkan hte nang n yin na tim, byin ai, n byin ai. Byin nga, shaloi hkan htu re yang, yin la kau naw jang da, dai hkam sha lam ni yawng. Hpa majaw da, Karai Kasang mungga re ai dai mung, Karai Kasang mungga re ai, Karai Kasang mungga majaw, byin ai rai nga ai. Karai Kasang ai chyeju kaba sai, nang karum dan rai jaw, ngu na sa. Dai majaw, anhte a myit tsang ai hten run ai myit ni hpe hau re, shagawm kau na matu gaw, Karai Kasang hpe, Karai Kasang a mungga hpe anhte hau re, hkam la yin la ai. Bai nambat langai, na hku na, kaga manang wa hpe mung, garan kachyan u. Nang hku na, kaga manang wa hpe mung, hpa rai ta? Dai ni anhte gade kasha ni ta? Karai Kasang a kasha ni re. Karai Kasang a kasha ni kaw nga ai arawng alai ni hpe bai garan kachyan u. Karai Kasang a kasha ni kaw rawng ai wenyi asi ni hpe bai hpa rai ta? Gara hku garan kachyan na i? Nambat langai, kyu hpyi ai hku na, nang garan kachyan na i? Manang wa majaw hpa rai ta? Kyu hpyi ai, kyu hpyi ai na yaw. Hpa baw ra ta? Kyu hpyi ai na yaw. Nang hte Karai Kasang, Yesu hte nang nga jang, dai ni, mungkan ga de yu wa ai Yesu Hkristu, shangai wa Yesu Hkristu nang hte rau nga jang, dai Yesu Hkristu hte nang rau nga jang, nang hpyi ai kaw shi nawng jang, nang hpyi ai lam ni mahkra rai, mai na. Nambat lahkawng ma hpa ta nga jang, Karai Kasang a tsawra myit. Nang kaw na garan kachyan na gaw, Karai Kasang a tsawra myit. 1 Yawhan daw kaba 3 daw kaji 13 hta, အကြင်သူသည် လောကီစည်းစိမ်ဥစ္စာရှိလျက်ပင် မိမိညီအစ်ကို ဆင်းရဲခြင်းကိုမြင်၍ သနားခြင်းကရုဏာစိတ်ကို ထွတ်တီး၏။ ထိုသူ၌ ဘုရားသခင်၏မေတ္တာသည် အဘယ်သို့တည်မည်နည်း။ Nang hta lu nga na manang wa n gang jaw, ya Karai Kasang a, anhte shinggyim masha ni yubak mara gaw, wa lup mat wa na hte Karai Kasang gaw ntsa wa na rai, ngai hpan da ai. Shinggyim masha ni wa, matsan yen hte rai sai, Karai Kasang dum sai law, oh, Karai Kasang dum sai law, ngu na Yesu hpe mung n shangun ai, nga taw wa na matsan dum ai nga yang, htuk na e, htuk na e. Htuk Karai Kasang pyi gaw, matsan dum ai ngu ai hte rau, nang ta hau rai ta? Yu sa na sa hte. Dai ni anhte manang ni du hkra nga, taw wa gaw, a du hkra. Hkrup sha law di law gaw. Dai ni anhte Hkristan manang ni du hkra gaw, hkrup sha mi na ngai tsun sai gaw, law di law. Hkrup sha di law di law. Dai gade tsun ai ga, Hkristan. Jahtum na hpa gaw dam, by the law of Christ, Yesu Hkristu a, i, madat da ai mungga gaw hpa baw da nga yang gaw, tsawra. Yesu Hkristu ni sha anhte 13 le hpung ni, ndai hte anhte hpung hpung da le. Nanhte shada da, tsawra nga mu, ngu nna, tara ningnan ngai nanhte hpe jaw da made ai, ngai nanhte hpe tsun ra made ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga na rai myit dai. Shing rai, nanhte shada da tsawra ai myit rawng nga myit yang gaw, nanhte nye a sape ni rai nga myit dai. Masha yawng yawng chye lu na ra ai. Yesu Hkristu anhte hpe di ram sha tsawra ai, shi hpe shagun tsawra ai. Dai hpe anhte hpe kalang lang myit yu shatai gaw, Hkristan byin ai ngu, mungkan e myat htu. Nang Karai Kasang a kasha sa byin ai, mungkan e myat htu. Nang gram myat ai gade ma sai. Nang gram myat ai gade ma sai. Karai Kasang a kasha lu tai ngu gaw, ya anhte, nang, anhte, nanhte, htaw masha ni gaw million na, billion na, n byin ai gaw, rai timung, lani mi, Karai Kasang hpe nang kangka asi ahkya hte hpung kaw nang nhtoi htoi na, htaw sumsing lamu lu jang, nang hpe Yesu Hkristu ganghkau de woi la, htaw ra gaw hkungran goi galaw gaw nang shang na, Shaning hkying mi, shaning hkying mi sa u na ma, anhte mungkan ga na sa u na re ni? Mungkan ga hpe sa u. Shaning hkying mi hta. Shaloi Gupta bada ni, mung kaga ni, mung mawa ni nga da, arung aram mahkra am na da. Yesu hpe am. E ka anhte Yesu a majaw jan ai re gaw, He is king. Anhte gaw rai, queen, queen. Queen ngu dat ai yawng num mabyin mat ai ne. Sumga nga yang gaw, anhte gaw, Wit-ya-na hkana de yu wa sai ni re majaw gaw, anhte gaw hkum shan a sai hku rai ta? Yesu Hkristu hkrung rawt wa hkumhkrang de anhte bai yu wa shaloi gaw, ya nang n lu dai, yawng hkra nang hpe hku rai ta? Jaw na, praise the Lord. Ya hku she re. Anhte a majaw Karai Kasang mahkawng nga yang, lahkana lu su taw nga, lu su nga mu, lani mi anhte, praise the Lord. Anhte lu na re, anhte lu na re. Dai majaw, dai na de, tsawra hpung ai, i, anhte, Nwa hpunau ni hpe sa u law, tsawra myit ngu wa ahkyak di hkau rit ta? Re, tsawra myit wa hkau rit ta? Shagawm kau ai tsawra myit gade sha, Karai Kasang shagawm ai, Yesu Hkristu shagawm ai, nang a gaw hkau rit ta? Shagawm ai. Nang tsawra dik ai hpe shagawm ai hte hkau rit ta? Shagawm ai lam re, ngu na dai na de, ndai mungga de nanhte hpe n-gun jaw dat ai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga.